Hi there, how are you friends? Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі өтетін тақырыбымыз like. To like, яғни жақсы көру. Like басамыз, е? Жақсы көру. Мен бір нәрсені жақсы көрем дегенде, біз қалай айтамыз? Мысалға, I like fruits. Мен жемістерді жақсы көремін. I like fruits. I like reading. I like dancing. I like playing. Yeah? I like dancing. Мен билегенді жақсы көремін. I like pets. Үй жануарларын жақсы көремін. I like. Яғни I екінші жетістігіміз тұрады, одан кейін жаза береміз, иә? I like мына жерге өзіміздің қалаған нәрсемізді жазамыз. I like sweets. Мен чат жақсы көремін, иә? I like немен? Reading. Мына жерге зат есімді, иә? I зат есімді де етістікте қоя аламыз. I like to swim. Зат есімді басқа да қоя береміз, басқа сөз, кез келген сөз қоя аламыз. I like to swim, мен жүзгенді жақсы көремін. I like reading, мен оқығанды жақсы көремін. I like sweets, мен тәттіні жақсы көремін. Яғни, like-қа кез келген сөзді не жақсы көреміз, жаза береміз. Еш қиындығы жоқ. Енді, достар, мен өзім жақсы көретінімізді айттық, иә? Енді болымсыз немесе сұраулы сөйлемді қалай жасаймыз? Ол үшін бізге do көмекшісі келеді, иә? Do you like horror films? Yeah? Do you like, мына жерге өзіміздің мысалымызды жазамыз, иә? Do you like this music? Мына музыканы ұнатасың ба сен деп, иә? Do you like this music? Сосын жауап айтамыз. I don't like pets. I don't like pets. I don't like келесі немен алсақ болады. I don't like to swim. Мен жүзгенді жақсы көрмеймін. I don't like pets. I don't like to swim. I don't like салам. Мен алманы жақсы көремін. I don't like an apple. Yeah? Яғни, мына жерге кез келген сөзді жаза береміз. Ал сұрақ қой, do you like? Do you like? I like. Do you like? I don't like. Жаттап алыңыздар. I like, мен жақсы көремін. Do you like, сен жақсы көресің ба сұрақ, иә? Yeah? I don't like, мен жақсы көрмеймін. Окей, сұрақтарыңыз болып жатса, комментке жаза отырыңыздар. Видеоны лайк басамыз. Және тіркелуді ұмытпаймыз. See you soon, guys.